longsor. Saboh gunong nyan rhot Teungku longsor. Abéh ipajoh Teungku. Keunong banjir bandang Teungku lom. Abéh ipajoh gampông nyan Teungku. Tapi nyang cukup salut di awak nyan Teungku, watée kalon saboh rumoh nyang hana anco, hana teupèh meubacut pih Teungku. Rumoh gasien, rumoh dari peuleupuk meuria, rumoh dari triplek Teungku, hana keunong meubacut daripada banjir bandang. Ternyata setelah diselidiki, soe asoe rumoh nyan Teungku, ternyata ureuëng asoe rumoh nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang mengajarkan Al-Quran. Ureuëng nyang peurunoe Al-Quran, ureuëng nyang meurunoe Al-Quran, ureuëng nyan akan geujaga lé Allah. Aneuk-aneuk lawét nyoe, inoe han jeuet lé baca Quran, lakée meu'ah. Aneuk lawét nyoe jadi kalon. Ilôn i kota lôn tinggai. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratal mustaqim, siratal ladzi. Mi, jameun watée tajak beuet Teungku, jeulaih, awi geumat Teungku. Jameun. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ka geuyue? Ka geuyue? Yasin wal Qur'anil Hakim. Beugah, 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 beugah. Beugah. Awi geumat jameun. Jinoe na jimat awi Teungku. Syukurlah neupeubuet ureuëng mat awi nyoe. Cit teh. Cipoh aneuk miet uroe nyoe. Aneuk miet ubeut-ubeut nyang jak beuet cipoh. Teungku-teungku nyang seumeubeuet cipoh aneuk miet. Nyang hai jak ayah. Teungku! Bék na poh-poh aneuk lôn, bah! Nyang han teupeubeuet wajah keudroe. Jaga aneuk droe mantong. Nyan ayah jih. Nyoe trok mak jih parah lom. Trok mak jih. Nyang nyoe trok mak. Maka teungku-teungku jinoe hana beuhe lé. Jameun teungku limpun-limpun geupoh, beutôi? Jameun nyang hanjeuet macam geupoh, pakon Al-Quran jeuet keu peunolong bagi nyoe. Neukalon aneuk-aneuk jinoe hanjeuet lé baca Quran. Maka watée mai maté, iklik. Mai keu nyang jeunara. Beutôi. Geuwayah keudeh. Ka klik sabe, ka beuet keudeh. Ka cok urang ka beuet keudeh. Nyan ma ka maté. Aduh, ka klik. Beutôi, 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 beutôi lah, hana mampu. Jangan beuet. Yasin. Al-Quran Hakim. Innaka minal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aneuk miet lawét nyoe Yasin ngon Al-Fatihah jimai gabong. Mi Al-Quran jaga beugét, belajar Al-Quran. Abéh tabeuet Al-Quran, tatôb sadaqallahul azim. Quran ke? Allahumma arhamna. Aci, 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 beuraya su aci. Nyang hana-hana igoe tu cut. Nyang igoe-igoe santai. Ayo, semuanya ya. Allahumma arhamna bi. Ulang, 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 ulang. Beri ulang, su. Bak B dulu, bak B. Bak B. Kiban bak B, Bang Fadli? Allahumma arhamna bil Qur'an. Wa nuran wa hudan wa rahmah. Allah. Minhu ma nasina wa 'allimna, minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar. Waj'alhu lana hujjatain. Ya Rabbal Alamin. Neukheun amin. Doa 40 ureueng, doa 40 droe ureueng lagèe doa wali. Semoga Al-Quran jeuet peureuloh bagi tanyoe. Amin. Geutulông tanyoe di Al-Quran. Amin. Nyang meucahaya lam kubu tanyoe Al-Quran. Amin. Nyang ék saksi dikeue Allah singoh. Amin. Al-Quran. Amin. Dan meulakèe bak Allah beugeutulông tanyoe teupanglah syeuruga Allah beureukat bacaan Al-Quran. Kitabi jeuet tajaweueb, meunyoe tanyoe tabaca Al-Quran, meunyoe tanyoe tatem patéh peurintah daripada Al-Quran. Nyang keupeut geutanyong di malaikat, "Aina kiblatuka?" Di mana kiblatmu? Mustahil engkau bisa menjawab. Ka'bah ketika kita tidak pernah sholat. Yang terakhir ditanyong di malaikat, "Man ikhwanuka?" Soe saudara-saudaramu? Maka mustahil jeuet tajaweueb muslimin wal muslimat meunyoe tanyoe gadoh putôh-putôh silaturahmi. Mi, dakwah kali nyoe tujuan tapeubangkit seumangat geutanyoe lagée phon geupeugét Maulud di Salahuddin Al-Ayyubi untuk peubangkit seumangat ureuëng Islam. Maka uroe nyoe, abang-abang yang muda-muda, bismillah, ayo bangkit seumangat memperjuangkan Islam. Karena dengan kalimah la ilaha illallah engkau hidup, dengan kalimah la ilaha illallah engkau mati, dan dengan kalimah la ilaha illallah engkau akan dihidupkan kembali. Mi, kalimah la ilaha illallah, ngon nyan taudeb, ngon nyan tamaté, dan ngon nyan tabangkit singoh. Geutanyoe singoh akan berharap kepada Allah. Maka ureuëng-ureuëng yang berharap kepada Allah, hari ini jagalah Islam, jaga agama Allah. Ngon cara kiban? Mempelajari agama Allah. Ilmé nyang peureulée tatuntut lhée boh sagai. Nyang phon ilmé tauhid, nyang keudua ilmé fiqah, nyang keulhée ilmé tasawuf. Ilmé tauhid ngon taturi Allah, ilmé fiqah ngon tatu'oh ibadah kepada Allah, ilmé tasawuf untuk tajaga ibadah di hadapan Allah. Terima kasih kepada YouTuber, terima kasih kepada umi-umi sekalian, terima kasih kepada Abi Syukrullah. Tameulakée bak Allah, Abi Syukrullah beusehat sabe-sabe. Amin. Nyoe that ka sehat. Tameulakée rumoh tangga Abi beusakinah mawaddah warahmah. Amin. Tameulakée Abi lam geujak dakwah, mi, lôn ka tuha, hana lé. Lôn bayang sithon dua thon teuk hana lé ék peugah haba lagée nyoe. Tapi lôn kalon Abi mantong muda that, mantong seumangat that neubantu mi ngon doa-doa droen. Ngon keu lôn cit. Tameulakée Abu Junaidi beusehat, amin. Abu Syukrullah beusehat, amin. Pakon raya keudeh amin, bah. Idan nyan bék mentang-mentang nyan ureuëng gampông idan memilah kasih-kasih sungguh. Cit kheun kata, semoga Teungku Junaidi sehat selalu, amin. Semoga Abi Syukrullah sehat selalu, amin. Mantong, amin raya keudeh lom. Mi Abi sekalian yang mulia di Allah. Perangkat gampông peue jaroe? Perangkat gampông. Oh, nyang berdeh perangkat nyan ke? Peugét persatuan. Perangkat gampông bék plah-plah gampông. Bék gadoh peugét-peugét meulhö ureuëng lam gampông. Perangkat gampông beulagée lén pemersatu. Jangan menjadi seperti gunting yang selalu memotong. Jadilah seperti benang yang selalu menjahit persatuan. Nyang hai pike jeuet perangkat gampông, treun. Lok-lok, lok-lok, no, lok-lok budi. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wal barakata wa syuf'ata wal hidayata ilaina, khususan ila ahli hadhil jama'ah, ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim islamana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim qulubana, wa sallim a'malana, wa sallim amwalana, wa sallim ahlana, wa sallim akhlaqana, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi droen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamoe meugadée, kamoe meulakée, ya Allah. Meunyoe memang ureuëng syik kamoe na nyang ka geuwoe bak Allah, ya Allah, neupeuluwah kubu dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neukirém makanan-makanan dan minuman-minuman nyang leuzat keupada dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat uroe lahé Nabi droen Muhammad bak malam nyoe, ya Allah, kamoe peuringati, ya Allah. Apabila na ureuëng syik kamoe nyang teungoh sakét di rumoh, neupeupuléh dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neuangkat peunyakét dua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat uroe lahé Nabi droen Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam nyoe kamoe peuringati, ya Allah. Apabila ureuëng syik kamoe na nyang teungoh lam masalah, ya Allah, neuangkat masalah gobnyan, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, beureukat uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, neupeumulia kamoe di dunia dan akhirat, ya Allah. Neupeumaté kamoe lam keuadaan husnul khatimah, ya Allah. Neupeumaté kamoe ngon kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, neupeujroh, neupeubeurkah gampông nyoe, ya Allah. Ureuëng-ureuëng nyang jak u blang beumeurumpok beureukat lam blang, ya Allah. Ureuëng-ureuëng nyang jak u gli beumeurumpok beureukat lam gli, ya Allah. Ureuëng-ureuëng jak u laôt beumeurumpok beureukat lam laôt, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ya Allah, neupeujeuet aneuëk-aneuëk kamoe aneuëk-aneuëk nyang soleh solehah, ya Allah, aneuëk-aneuëk nyang berbakti, ya Allah, aneuëk-aneuëk nyang teupeue agama, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeujeuet kamoe nyoe ureuëng-ureuëng nyang selalu seutia ngon agama Droen, ya Allah, istiqamah ngon agama Droen, ya Allah. Ya Allah, meunyoe na di antara kamoe nyang mantong beu-o, ya beuet neupeurajin, ya Allah. Ya Allah, meunyoe na di antara kamoe, ya Allah, nyang mantong beu-o bak ibadah, ya Allah, neupeurajin kamoe bak ibadah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. Lagée geupeusapat malam nyoe, tameulakée geupeusapat singoh lam syeuruga Jannatun Naim. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.